Risiyoke manotables ngwaona nao, harumwa e foyer ya Abladi Comores, aturika hudja riwemiliye. Wadjoka ze ndrongoo wadjo zamba ngazo dingoni mwao, irudi woronese wadjeni ukaya, watsidjo shanga, ukaya manotables wa Ngazidja amba ngwaona nao, watsoda ni wono 10. Wane manotables wa Ngazidja, wao tsi wendji, ngwe aswili hata djere hunde leo, wao udjuwa uka waili, uka notable uka na swifa nne, wange udjuwa uka waili, hau waka wararu. Notable handani ngandzo yake watwaniya, ya pvili yake mkalimani, ya raru yake mndru wa zitrendwa. Apvo shiyo, ya nne yake mndru ka ye mndru mishi. Apvo nge, mimi ngapvira swifa ndzima, apvo amino watwaniya, sha rahantsi notable. Sha rika udja rike mazahidi, riwonezwe manotables wambao, ho muhima wadjiro harumwa yentsi, aka pvadjiri voti harumwa yentsi, ne voti izo, ngapvo dhwana, na ngalama, na ushahidi, wa uka ngazandzao, zirengwa zili kwa mndru mdzima, wakati pvoko, Wakomori wakanana wendji, wawavotiwo wontsi, apvo pvona ze mikontsi ya kivoti, keka wavoti hawo wontsi, ngapvo ya tsushindo mndru 51, ndo ushashi apvo udungana wende waili, halafu hali Wakomori wafanya ukaya, wadjo henda waili, awe ka kwadjenda waili, uwo wanwandzo wamtrendeze tsi ndaye. Apvo nge rika udja riwone wa Ngazidja, e hukuma wadjo hirenga, eka kwadja shindo irenga, riweshelezize. Manotables wahatru riweshelezize uka, basi karitsina nvuu. Karitsina bunduki. Sha pvanu rihane mila hatru. Rihane mila hatru ya kimila nantsi. Onge riweshelezo ka ana mwirumiye. Apvano wandru ridhwaniyo ka ngwadjo kandza warenge ze voti zinu ngwanike mndru mdzima. Wao kwadja timu 10. Ridhwaniyo ka kwadja timu 10. Na wao wendji wa mahatwibu, ngwarihutuba tsena warende. Wendji wa maimamu ngwariswalizo tsena warende. Wendji wa wandru wa mila, ngwandjao harumwa mila yatru tsena warende. Ngapvo eka ulazimu rambe e notabilité, uka mengoni mwa ze hatuwa mdjo uzirenga, sha wandru wane ka warenge hatuwa iyo. Natrende rifanye za hatu, wandru wane narishinge mo handru zao, no mo hao, si kari wadji. Eka wafu, wandru wadjo kapvo wonao, wawono hiva, wadjo mtsiba ngama wasise. Eka ngwaona mo, wadjuwe marengweni hatru. Wandru wawo ritsi warengwa marengweni hatru. Kwezi mze wahatru. Wandru wadjusa suala ukana pvadji ndrongoo zindji na suala zindji harumwa ye Komori ndziro. Kabla paro djuha, leo ndi mdjuhao leo. Zindziro anizo. Ewa. Zindziro anizo, uka ngarono wana hatru. Windji wahao wesa watrilwa harumwa kontineri zibalwa. Ratitirahu. Zindziro anizo hauka zifanyiha kadwa handani, ritsodo fikiri pvala wapvwewa. Apvo nge pvangu apvara ngorono ngalamo ka zifanyiha kadwa pvili, wo muda walimwa. Apvo ngapvo, na pvanu ndrongoo yotsofanyiha siku ndzima karina udjamba konyi kamdja paro djuha pvo leo mdjuha mndrende, yapvo sisi rantsi tsike hali inu. Epvo mlo wendji pvanu kamtsola fikira kamhepvo kuru yapvo mwende mwawarongoze mbapvi, kuru pvapvo pvapvo. Karitsuhenda ukapva wana hatru wapvazwa ze komba, wetsile hali wasoma. Kwadjasoma kwa ikamono wandru ngwendo harumwa amani, na mwadude mwapviriliye watsidjo dhuriwa. Sha wasoma kwa ikamono wandru, watimu 10 pvahanu, na mwatsambaze ha bunduki. Ka ngamwandzo mwafume, mwafume, ka ngamwandzo mwabihe, mwabihe. Yo nde hali wasoma. Apvo ngapvo hotsaha ridjihifadhwi ze roho zahatru, rihifadhwi no wana hatru. Kairi ritsirumei. Kairi rirongowe pvanu. Rambe ze ndrongoo rambao, ritsambaliye sena mndru apvire ndziya, yendzahe. Aka, o wana hatru, wazifanyao. Sha, ngariwalaumuo waminyao. Sha ikando uka weme pvo walona nvuu, wabe imidji yahatru, rirumelo wazungu adi ngorumi wamba grève de la faim. Yo ka stari, dunia waono ka imidji yahatru ifanya grève de la faim. Shukran papa kwezi, marahaba kwezi. Wagarisi watukufu he mimbari ya Komori, mana mdru wako suka lo inu, ridjari djeri dunge mbapvi ze habari ikao nde zidjiri hunu foyer des femmes, ikao i notabilité ndo waripara. Yapvo si karitsina zo hamba zindji, tsunake mze ngena mbapvi randzo yendjeze, haura hamba mbapvi, ndo yendjeza après. Marahaba kwezi, apvo ngeri monisani ukana, nde notabilité ya Ngazidja. Apvo nge apvo watukufu wolionesa notabilité ya Ngazidja iripara. Rikana haki ye mimbari ya Komori. Ridjuwa ka si karitsaho amani, no usalama, no mwishiliano, no mwendondro wa roho ntsi yahatru, lazima sisi ridjuwe, ridje, ze ndrongoo zinu, ridje rizidjuwe, namna hazo, ngwandzo wambe ndrongoo hindrini, ndrongoo hindrini ikao ndo zitsaho usiku wa leo. Apvo nambakishia Iman Midrar, insha Allahu Taala, ye talibu ndjo ndjo kudungwa, ngaromba Mwenyezi Mungu lidunge en live, harumwa ye mimbari ya Komori, kakoza zidi, Heli haina mndru yadjuwe zadjiri hindrini, ewe notabilité ngwana ndrongo hindri, ndrongo hindrini, wandzo wadje waresheleze si wa Komori, rilo zidjuwa. Hauka ngamdjuka nde makaimu wahe ntsi, eka leo waripara si wa Komori, walazimu sontsi pia ridje rishiliye, mudja na kazi wala wana pvanu zike na khairi ne ntsi, ke na khairi no wana, ne madjuhu, ne zitsana, no wandru wontsi pia, insha Allahu Taala. Apvo nge apvo watukufu, nambakishe daiman midrar, nambakishe haudunga ze barnamaj, baike pvanu namna ikao ngapvono mahadisi ikao ngaendelea baina ya polisi na notabilité, ntsudjuwa zabisha pvanu ndrini na opva pvondze pvala, watukufu nampartage, nampartage, abonné Mimbari ya Komori, ngamono le jeshi la twaifa ngwao pvanu ngwahadisi undao na notabilité, ntsudjuwa izo ntsamba ndrongo hindrini watukufu, nampartage mzione, wasa ngwao pvondze, ne mana ntsosi ndrongo haku, kanga mdjuwa namna za ndrongo ziliyo, no wasaya ngwao pvondze, pvala warihimila pvanu ndiyo pvanu mimi, roho yahangu, hirindini raha ukaya wani, wauso wanikabili kabisa, sha Mwenyezi Mungu nihifadhu, adhabu Mungu, Mungu nihifadhu, yarihifadhu sontsi pia, hifadhu Komori kamili, ngwao pvondze pvanu, yapvo ngodjo kabaike amani, sha eka mndru aone le jeshi, yapvo mzo shangaya, nanga mwambeni kana tsawa, nangu hadisi wa notabilité kama waonao, nampartage, no wandru wa Mimbari ya Komori, wandru waone ze habari pia, nampartage au maximum, namna ikao ze ndrongo zipvirao, ili mwone, waisa wadjanga mahadisi yaendeleao baina he notabilité ne le jeshi tsimoni sanindro, apvo ngaona mpartage wandru pia waone zidjiri makati ndanu wayo, na kuda hunu Foyer des Femmes, ngamona ngiangalao, ngiangalao watukufu, watukufu, ngiangalao ukaya, ngamono ukaya ze habari makati yanu mahadisi, katsu shinda yaelewana baina he notabilité, katsu subutu ratsengelo pvahanu, hauka le jeshi salipvaya, harumwa ye ila foyer, ngamono mahadisi yaendeleao, wasa wa hingoni ngoni. Apvo nge watukufu, bodo mwambia ndo kana, ze ndrongo kazitsi nyangu. Ndrongo suti mwambia kazitsi nyangu, haku, haku, haku. Hauka hini, yarihimiliwa, watukufu nampartage haku, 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 wandru waone zidjiriwo. Nampartage, nampartage haku, haku, wandru waone zidjiriwo. Ngamonao kana hata hapvasa inu katsu subutu rarongoa, haukaya, ze ndrongo izo ndziro, haukaya pvondze pvanu, rishamiriwa kabisa. Iyo katsu subutu hata sisi wandru wasaya ra wa filme. Apvo nampartage wandru waone, ndo kaudjiri yapvo, nampartage watukufu wa Mimbari ya Komori, nampartage. Chers compatriotes, chers téléspectateurs, nous sommes au foyer de Aoulad El Comores. Là, c'est pour répondre à l'invitation de la notabilité comorienne, mais nous assistons à l'arrivée d'un contingent militaire que certains en train de discuter avec la notabilité et d'autres sont aux abords du foyer. Donc nous ne savons pas ce qui va arriver. Chers compatriotes, partagez massivement, partagez massivement, partagez massivement. Vous voyez que les militaires ont envahi réellement le foyer. On ne sait pas ce qui est en train de se produire. Mais les discussions entre la notabilité et l'armée comorienne, certains, comme on le dit, la discussion n'est pas atteinte en bon port, puisque on voit quelques réactions qui sont en train de se faire. Certaines réactions, je ne sais pas quelle réaction, mes chers compatriotes, mes chers compatriotes et le monde entier, vous le voyez, c'est l'armée qui a déjà envahi la salle. La salle, il y a certains, on dit, certains de membres de l'armée sont au sein de la salle, là où la notabilité s'est réunie. Chers compatriotes, chers téléspectateurs, nous sommes au foyer de femmes, là où il y a le déroulement d'une rencontre historique entre la notabilité comorienne. Watukufu, ngamono hama ze ndrongo ngazandzo zidje ndziani, watukufu. Ngazandzo zidje ndziani, nampartage, nampartage, mbatia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Yapvo le jeshi lilo pvondze, namna ikao, namna wasa pvondze, wa envahisse, le jeshi li envahisse, le jeshi la saya. Wanu wadungao ana kwa ana, alifanye le bujula sina watukufu. Kapvatsi ndrongo zaka hwa pvanu, au zaka za hwa pvanu, itsono tsaho usalama wahe ntsi. Sha watsoha usalama wahe ntsi, wapveha le jeshi, le jeshi lo mwana nunu. Ngamwishiyao, zipvirao, ngamwishiyao. Mweke, nge lazimu walione, ezi lazimu walifanye, hari kapvatsi autorisation ya préfet, ngaridjo udjuwa rende au foyer des femmes, ivo kuzilwa, ngaridjo udjuwa rende mahala mabwaji, na karitsudjuwa dahupvi, wakana furuka message yatru wasi. E message wasili, ukaya, e message wasili, ukaya rika handza. Ridje pvanu rambe usalama wahe ntsi uzinziye, ngodo twa undrenge. Rika handza ridje pvanu. Ngamwonao ukaya le jeshi ngalandzo limsiye, le jeshi ngalandzo limsiye, le jeshi ngalandzo limsiye, le jeshi ngalandzo limsiye. On voyait que l'armée en train de s'en prendre contre la réunion. La réunion a été... Vous voyez les réactions des notables. Vous voyez la réaction des notabilités. Vous voyez la réaction de la notabilité. Vous voyez la réaction, chers compatriotes. La notabilité est en train de se préparer. La notabilité est en train de se préparer. Nampartage. Yangala, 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 hunu foyer Aoulad El Komori. Mes chers compatriotes, téléspectateurs qui sont ici et ailleurs, l'armée est en train de disperser et d'arrêter la réunion qui doit être tenue au foyer d'Aoulad El Komori. La notabilité s'est vue indignante de la réaction de certains militaires, mes chers compatriotes, à cause qu'il n'y a pas une autorisation du préfet de Moroni. Le préfet de Moroni, c'est la cause qui veut annuler cette réunion. Vous voyez, la notabilité s'est indignée, la notabilité s'est énervée de l'intervention de certains militaires. Chers téléspectateurs, il y a une divergence entre la notabilité. Certains veulent que la réunion continue, pendant que d'autres ne veulent pas que la réunion continue à cause de la non-autorisation du préfet. Watukufu wa mana ngarimwambiao ni ukaya nusu ya manotable ngwambo rifanye le budjilio, nusu ngwambo risifanye, na apvo le jeshi lihimilia. Le jeshi lihimilia, ya Latwif, ya Latwif, ngandro no zilo apvaha ritsi filme, ya Latwif. Mimi tsitsatsa ya hule msioni hamdjotoka mzilo apvaha, na mwangalie, ya Latwif, ya Latwif. E notabilité wandjia. Allah, Allah, Allah bo Mungu. Bi ngarizilo apvaha ritsi filme bo Mungu. Ya Allah, apvaha rizilo ritsi filme, le jeshi wariziya ritsi filme. Mimi tsitsatsa hunu sha, watukufu, zero kasi nyangu. Ya Latwif. Allah. Nampartage, harumwa mimbari ya Komoro. Le jeshi tsala, yona pia. Le jeshi wazimezo. Wariziya ritsi filme, watukufu. Allah, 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 watukufu, Allah, watukufu. Wana tariziya ritsi filme. Allah, nampartage mimbari ya Komori. Allah, le jeshi tsala litowe zo bo liziye wanu, liziya ritsi filme sha wanu. Tijati imi unda mina bilisi. Allah, nampartage mimbari ya Komori wanu waone. Allah, Allah, e manotable, e manotable kwa mazishini, watsabaziwa, wasampanyiwa, wasampanyiwa, tsa wadjuwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Nampartage, wadjuwa matsaifu, wadjuwa matsaifu. Amtuka wamba objectif ndo ka amani ndjiye. Objectif yawo ndo ka amani ndjiye, ndipvo kahamba. Objectif ya manotable ndo kana kwatsawe amani, watsike baya, tsa wanu wadjusiwa. E manotable tsa wanu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bo mze, wabadje, wambe zadjiri bo mbaba. Zadjiri ndo kaya. Ridjari djidjiliana pvanu. Naam, kwezi. Ili ritsahe amani. Naam. Wala wazingare amani wamba kwatsaha amani. Naam, kwezi kwa. Ewa. Ewa. Ewa, mndru ana fikira nga pvanu kwezi. Ha? Mndru ana fikira nga pvanu. Ye mndru ana fikira nga pvi pvanu watolwa. Raha karidjaona na ratwa kechando kaya, ngarendao. Naam. Ukari kahandza ridje rifanye namna ya utia amani. Naam. Wo wamba kwatsaha amani. Ewa. Apvo nge, ngamdjo mlinda iho. Murenda wa iho, ndo mdjo kaze ndo fanya namna nzuri. Marahaba, marahaba bo papa. Mana sika tsuwara. Ewa, inga una ewa, dje, redjeza wanu wanu kwa shiando. Ngamtsuwara hau. Ngamtsuwara. Kwadjo mtu biyani si. D'accord, d'accord. Marahaba kwezi. Mimi, tsireke mezi mili, Farantsa ndje pvanu. Naam, kwezi. Tseni wane kodo yinu. Ewa, marahaba kwezi. Ono ndjala ho. Marahaba, Allah, Allah, bo Mngu, ne amani bo mba, inga mba habari kwezi, za siku msigani kwezi. Warielewao ukaya sirikali kwatsandza usalama. Ewa. Kwatsandza rishiliane. Yapvo mfikiridje? Naam. Mfikiridje zadjiri pvanu leo kama. Tsifikiri ukaya pvanu ritsahwa dawa. Ewa, marahaba. Ze kweli ritsahwa dawa. Naam, kwezi. Ilazimu ze ndrongoo Mohamed Ismaila yamba harumwa e conférence presse yahe djana. Ezashelewa pvanu tsasi zindrwadji. Zindrwadji. Awa wandru wadja pvanu. Naam. Kwadjadja hasibabu kandida. Sha wanu wadja hasibabu nde Ngazidja. Ridjani zilo. Naam. Marahaba chef, marahaba chef. Ewa, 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 wakati unu ya mlarizie, na mlarizie, na mpartage. Ridjari tsabaziwa tsena, baraka, baraka. Adi rizilwa ne polisi, rizilwa rabarisiye kwezi jalirengwa. Rabarisiye jalirengwa. Rabarisiye, rabarisiye risifilme. Allah, Allah. Nampartage, nampartage, nampartage wanu waone zijiri. Kampartage, wakababa wanu mimbari ya Komori. Kamonao notabilité. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Allah, bo mbaba je, bo mbaba. Ameza jiri bo mbaba. Tuka message ya hubishelea magendarme wana hatru. Wana hatru, wanashe watru. Haununu mpira. Ewa. No mpira unu woko tsitsi mabambo tima. Marhaba kwezi. Wa tournée ole wa umparisa, uniparisa. Marhaba. Mwe mdzandini nguhundo. Naam. Message waswili ya huwa notabilité ya Komori. Naam. Iwaswili nizo kahandza, ka amani. Marhaba. Yondi ze mfaume wamba tawalia ya zemba wao. Marhaba. Ngiabo wanu ngwatuka ukasanzi ngwatu. Sha ewe bwato, unu mpira raura. Marhaba kwezi, marhaba. Unu mpira raura. Abano uturuni. Marhaba. Unu mpira raura. Zeno kasi nyangu, zeno kasi nyangu watukufu. Nampartage, nampartage, nampartage maximum. Nampartage. Unu mpira raura. Watukufu. Marhaba mendji watukufu.